Ӧтиськом студие. Фамилиме кылӥ но соку ик студие пыри. Ӟечбуресь, ӟечбуресь, гажано учкисьёс. Зэмзэ но мынам туж тунсыко куное. Со вал ини пӧртэм интыосын. Но мон сое кызьы вераны, уг тодӥськы, кызьы калыклы возьматыны, малы ке шуоно сое калык тодэ. Тодэ. Ну, огшоры нимзэ, фамилизэ верай ке, соку ик тӥ тододы, кинэн мон лыктӥ. Со Серафима Пушина-Благинина. Ӧтисько тӥледыз. Ӧтиськом, ӟечбуресь, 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 куриськом, пуксём, ӟечбуресь, ӟечбуресь. Тани пиос туж асьсэос кылбурчиос кадь вераськизы татын инкуазь пумысен, кыӵе асьмелэн инкуазьмы чебер. Чебер кылъёс. Тӥ пӧртэм интыосы вуылӥды ук ини. И мон малпасько, отысь инкуазь сярысь но тӥ туж тунсыкозэ вераны быгатоды. Верало, Свети, но нырысь пичияк тупато тонэ. Вот вань удмуртъёслы верасько, мон табере Серафима Пушина-Благинина ӧвӧл, мон табере сеньора Серафима. Опа. Кытысь мон алигес бертӥ, отын одӥг кышномуртэз но кышномурт уг шуо, эй ты баба уг шуо, эй ты женщина уг шуо, сеньора сяна нокинэн но мукет уг верасько. И если ульчаын ке, не дай бог, кин ке кышномуртэз мучо кадь, мон кӧня ке тодӥсько ини кылзэ, но тазэ вунэтӥ. Мучо ке шуизы, со кышномурт даже полицилы вазиськыны быгатоз. Полицилэсь отын туж кышкало. Ну, яра, а мучо кызьы удмурт, асьме кылэ берыктыса, кызьы со? Кышномурт, кышномурт. А, кышномурт, со вазиське. Типа баба, типа кышномурт. Эй, кышномурт, со вазиське ке. Вот Кипрын, Израильын дыръям нырысьсэ монэ мадам шуизы. Ой, кыӵе мыным со яраз вал. Табере сеньора. Мон кутско веранме тани ма бордысен. Мон вань ултозям, пиос-нылъёс, эшъёс, утчасько раез, утчасько вал. Узьмак пе со удмурт кылын. Вот табере мон со узьмагез шедьтӥ. Нырысь мон раез утчай Крайний Северын. Собере 2008-тӥ арын ӧжытак гинэ ӧй басьты кык этажъем особняк, гектаръем садэн, мандаринэн, арбузэн Абхазиын. Таиз Крайний Юг, ӟуч кылын верало. Собере отысь, кытчы мон али ветлӥ, бертэм берам валай, что асьме Россиын, Крайний Северын но, Крайний Югын но, асьме дорын но шоро-куспо средний полосаын, мон кадь висисьёслы губительный климат. Мынам вот группае вань, сюлмы висе, вир зӥбетэ 260, 140 луэ. Скорая помощь лыктэ ке, соос котьку юало: «Удивительно, что вы ещё ходите и разговариваете». Ишемие вань, стенокардие вань, сахарный диабетэ вань, мон та ӝынызэ или одӥг третьсэ гинэ верай. Эн паймелэ, что мон асме Алла Пугачёва кадьгес вырыны тыршисько, но тазалыке мынам вообще ӧвӧл. И вот мон одӥг пол Инмарлэсь кури. Потэ улэме, Израильын дыръям стена плача отын вань. Удмурт кылэ мон сое уг но берыкты. Отын кельто одӥг куронэн, тросгес уг яра. Одӥг куронэн кагаз. Вот табере вераме луэ ини, мар сярысь мон кури. Улэме потэ кунгож сьӧрын. Малызэ табере валэктӥ ини. Не потому что просто кунгож сьӧры кошкеме потэ. И собере, значит, раз северын но кытын но, северын узьмак вал мон ужакум, кузь уксёен и за запахом тайги асьмеос якобы кошкиськом вал. Вот, значит, югын но кытын но мон ӧй шедьты, и одӥг пол Инмарлэн сётэмезъя, вот со кагазъя, лыдӟи, мынам сое вандэмын но вань лыдӟеме. Канары признаны официально местом с идеальным климатом. И вот али бертэм берам мон сое ачим валай ни. Табере эшшо туж вераме потэ на, ӧтке но юалэ, может быть, тае ӵушоды, кызьы Инмар юрттэ котькуд адямилы, сое яратӥськод но оскиськод ке. Значит, нырысьсэ мон гожъяны православие сярысь Магаданын улыкум кутски, мон нырысь журналист вал, оскон сярысь отын уг гожъяло на вал, 89-тӥ ар вал. Черке ветлыны кутски, мон не подстроилась, мон валай, Инмар вань шуыса. И вот тодӥськоды-а, мынам тае туж трос калыклы вераме вань ни, кин уг оскы Инмар вань шуыса, Инмар юрттэ шуыса. Значит, ми пиеным бертыны татчы малпаськом вал, может быть, та аръёсы бергес. Но озьы луиз, Инмар мыным сётӥз, куке мон гожъяны со сярысь кутски, оскыны кутски. Ижевскын виль квартира абсолютно шӧдтэк шорысь. Собере татчы бертэм берам виль очередной машина басьтӥ, гараж басьтӥ, дача басьтӥ. Кык книга ас уксёеным поттӥ, али куиньметӥзэ поттӥ. Кык газет аслам уксёеным поттылӥ. Вот ваньмызлы верасько, эшъёс, Инмар сяна, ну, аслам ужаме но вань дыр отын, нокин но сое уг сёты. И мынам Инмарлэсь ноку но номыре но куреме ӧй вал. Вот соку только кури, что отчы кошкеме потэ. Нырысь ик кулэ дыр ук. Ну, созэ верай, аслам ужаме. Ну, татын но мар ке луыны кулэ, но татчы но Инмар сётэ ук. Сеньора Серафима, мон тӥледын ваньзэ тӥледын соглаш. Кылме басьтыса, кылме басьтыса вуттӥ, мон ваньзэ. Кин вазьгес вералоз. Молодец. Мон тӥледын соглаш вера мынэмды. Аслад ужамен да Инмарлы осконэн троссэ лэсьтод. Малы одно ик канаре? Юало или мон верало? Дак, Алёш, тон кылымтэ, мон шуи, мон лыдӟи, что и отын быдэс дуннеын одӥг инты, кытын идеальный климат. И мынам сое эскереме потӥз, оскалтэме, ас синмыным адӟеме. Отын Африка 100 километрын гинэ, Африкаын 40 градуслэсь трос. Татын, вот мон октябре отын вал бере, 27-28 градус, но отын пӧсь ӧвӧл. Пӧсь ӧвӧл, собере мон валай, что океанын, даже не море, кызьы ай вал. Зарезь? Не зарезьын, а океанын, вот сыӵе, видимо, отын океанский воздух, сыӵе вуэз, даже кыкетӥ нуналэ мон шӧдӥ ни, мынам тазалыкелы со юрттӥз шуыса, тодӥськоды-а кызьы? Значит, быдэс уй изьытэк ми самолётэн лыктӥм, сутка изьы. Табере нырысетӥ нуналаз кӧня ке кӧлӥ завтрак бере, и всё равно изьытэк океанэ мынӥ. Одӥг пол пыласьки со нуналэ. Кыкетӥ нуналаз куинь пол пыласьки. И вот куинь пол пыласькеме бере, мынам, кӧня мон отын улӥ, султылэме вообще валес вылысь уг луы. Сомнамбула кадь луи. Азьвыл мон Сочиын Мацеста сероводородной ванна бере, отын кылльыны кулэ кушетка вылын, сыӵе луисько вал. И Пятигорскын радоновой ванна бере. А татын завтрак бере выдӥсько кылльыны, уг луы ветлэме просто, сокем нерва, сокем тазалык. Ганяк луэ, да? Ганяк луэ, то есть мыным абсолютно ваньмыз уже, та выборъёсты али Удмуртиын, Россиын, кылӥсько, дунне кылӥсько ке, котькуд нунал выборы, выборы, выборы. Кыӵе отын усто кыллиськод. И вот завтрак бере, обед бере выдӥсько вал кылльыны, уг луы мынэме, просто вот пыдъёс уг мыно. Сокем мыным сразу умой луиз. Ещё одӥгзэ верало на. Пока юанды ӧвӧл кадь. Значит, туж тунсыко кылзӥськиськом. Примерно арня ортчыса, мон шуи ук, мон шуген шокасько. Тубатъёстӥ туж шуген и просто сюрес вылтӥ шуген. И вот табере примерно арня ортчиз, отын, марыме, пляже васькон вань лифтэн, эскалаторен, но соиз ӧжытак кыдёкынгес. А можно, кытын мон пыласьки, соин ик артэ, но отын куинь пролёт тубатэн тубоно. Купальникен мон тубисько, отын вылӥяз дӥсяськисько ини. И вот мон со пролётъёсты весь шутэтскыса, хо карыса тубасько вал. Табере арня ортчиз, и вдруг одӥг пол мон со куинь пролётэз туби, и сыӵе шокатэк, асме ачим шӧдтэк шорысь малпасько: ой, дак мон сразу туби ук. И мынам али но капчигес ни. Ну, короче, отын вот кин шутэтскыны лыктэ, монэ юазы ини адямиос: а кыӵе пе отын санаторий, кыӵе процедураос? Но кыӵе процедураос отын ӧвӧл. Отын отельын уло. Собере ещё вот асме ачим перебивать карко, азьвыл лыдӟеме только вал. Сӧсыръёс коляскаен, рулен, ньыль колёсаен ветло, да? Отын 10 процент примерно сыӵе капиталистической странаосысь. Ресторанэ, кафе, пляже, любой интые, магазинэ ачиос ветло, сыӵе синмаськыса учки. То есть отын сыӵе, ну вот именно идеальный климат, что любой адями лыктэ, любой висёнлэсь, мон табере валай ини бурме. Ми шумпотӥськом. Удмуртъёс вань на отын. Егитомиды шуса. Ой, ой, ой. Ой, ой. Ну, нош тӥледыз ма нырысь ик паймытӥз, нырысь ик паймытӥз, вот со отын зэмзэ но тазалыклы умой шуса, яке лыктэм бере ведь котьку но учкисько, тани мынам туж мынэме потэ Норвегие, со фьордъёсты адӟеме, а туж мынэме потэ Америкае, каньонъёсты адӟеме. Зэкъёс туж усто пуко Норвегиын, вот сое адӟеме ке потэ, можно. Пиналмем шуид, ну, ушъяськоно, а мар-а ини соку, марымысь, отын мыным пиосъёс но, нылкышноос но, ну, англи кылын только вераськыса. Одӥг пол но 55-лэсь трос ӧз сётэ, но отын шортикен ветлӥськод ведь, маечкаосын. Вот, тол дӥськутон тын вообще кулэ ӧвӧл, тол пыдкутчан но. Мон отын шуба но басьтыны малпасько вал. Луэ, вот табере юад, малы именно Канары шуиськод-а. Так, нош ик валэктӥсько, мон лыдӟи, что отын идеальный климат. Потому что Кипре, Израиле ветлӥ, отын тоже мыным пӧсь. Отчы но мынэме потэ вал. Ну, тӥ тазалыктыя быръиды ни инкуазезъя. Вот, табере ӟуч кылын верало, тазэ тоже трос пол верай ни. Мыным, чуть ӧй вера, пересьмем берам, кылем улонме улэме потэ. Мыным али, кроме океанской воды и еды, номыр но та улонын вообще кулэ ӧвӧл ни. Тӥ дась-а ни отчы мыныса улыны? Дак мон отын мынам уксё но тыремын ни. Тыремын, не ваньмыз. Басьтэмын. Да. Мыным 10-лэсь трос пӧртэм возьматӥзы марымъёс. Бассейнтэк отын уг вузало. Вот татын можно вал картинкаосты марым карыны. Ну, берло смонтировать кароды. Бассейнтэк уг вузало, теннисный кортъёс отын котькуд басьтӥсь адямилэн луоз, огъя тоже корт. Нылпиослы шудон инты, ну, отын райской марымез тоже возьматӥське. Туж зол марымъёс отын. Мае вузало, студия нимаське одӥг комнатаен, мынам тросэзлыгес уксёе вань, кык-куинь комнатаен апартаменты нимаське, виллаос вань, бунгало-ос вань, коркаос вань, дуныз, сразу верасько, 3 миллион манетэн верало, манетлэсь 300 миллионозь. И собере ещё отын дыръям мон валай. Туж крутой олигархъёс, ну, со фамилиоссэс ик уг верало, кудъёсыз али Лондонын судъясько куспазы. Вот сыӵеос басьяло Лондонын, Ниццаын, Каннын, а кинлэн ӧжытгес уксёез Канарын, пе. Вот озьы. Сеньора Серафима, отын улыны кутскиды ке, ми кадьёс туннэ мунэтэлэ, одӥг пол хоть куное ӧтчалэ, океанысь, океанын поттэм продуктэз сиыны, камбалаез-а, кинэ-а. Мало того, что уг вунэты, мыным нырысетӥ куинь арез каждые полгода, ӝыны ар виза лэсьтыны татчы ветлоно. Можно Москваын но, Москвае ке вуи, сомында уксё тырса, татчы но мон лыкто ини, мынам татын ужъёсы туж трос на ай. А вот ӧтчам сярысь туж умой верад, мынам туж трос эшъёс, тодмоос уже курисько ини дорам. И прямо телевизорын верасько, лыктэлэ, даже уксё но уг басьты, но отын вот дӥськут дунтэм, сиён-юон туж дуно, поскольку отын хай-класс ваньмыз, высшего класса. Вот даже колбасаос тазьы асьмелэн кадь уг вузасько, соос ваньмыз специальной пакетъёсын уже вандылэмын ни. И, соответственно, дуно. Так вот, дорам лыктӥд ке, кышнотэк лыктэ, я-а? Я, я, я. На всякий случай. Уксё уг басьтӥськы, ӵошен басьтӥськом дунтэмгес сиён-юон, ӵошен пӧраськом, тон быгатӥськод, мон тодӥсько, Ургант кадь ик. Да. И ӵошен сиськиськом. Кошкид ке, мукет кавалерез мон доры ысты, кышноэстэк ик. Валамон. Милям передачамы кык улосъёс нимаське бере, ми нимаз Сеньора Серафима вождэсэн вае, пожалуйста. А давайте кык нады. Во, во. Мон тӥледыз кык нады сётӥсько, мынам отын комнатаос. А мон ачим террасаын кыласько. Ну, мынам ориентация светӥ нормальной. Но лыктод, лыктод, огнад лыкты, огнад лыкты. Картытэк? Кавалер может лыктыны. А, я. Кавалер отын шедьтом, тазэ но вералом, а тӧроз-а тӥляд? Тӧроз. Мыным кык карт отын дэмлазы ини. Одӥгез поляк, нимыз Станислав. Мон солы шуко, мынам пие пан Станислав. Табере Водолей, мынам, шуко, благинэ Водолей вал, соос ваньзы таӵеесь. И соос Водолейёс люди искусства, таиз гобоен но фортепианоен Инмар кадь шудэ. Улонниез, со шуэ, я робинзонствую. Мон сразу валай, мон нокинэ но ӧй куры, мынам эше отын вань Ребекка, швейцарка. А мукетсэ швейцарецез, братсэ, братэныз улэ, 16 миллион асьме уксёен корказ, и солэн братсэ марым каремез потэ. И кыкезлэн но улоннизы ӧвӧл, и мон Ребеккалы англи кылын верай: «Ребекка, если подарят мне виллу на Канарах, я ещё посмотрю. А без этого», ӟуч кылын но, удмурт кылын но уг вера, кытчы мон соосты ыстӥ. Вот, вот тӥни озьы. Сеньора Серафима, вот тани асьмеос кылбур удысын вераськиськом, отчы тани Канаре вуэм бере кылбур гожтэм потыны кутске-а? Яке шутэтскем гинэ потэ-а отын? Мон кылбур гожъямысь дугдӥ ини оло кӧня ар талэсь азьвыл, берпуметӥзэ гожтӥ 65 ар Быдӟым Вормонлы, мынам неожиданно кылдӥз, мынам прадедэ, дедэ туж секыт, марым, война дыръя быремын, газовой подземной урановой заводын мынам дедэ как сын кулака быдтэмын. Вот, и со сярысь малы ке но мынам гожтэме потӥз, даже крезьгуре но аслам кылдӥз. И вот со кылбурез яратон сярысь вообще уг гожъяськы ни. И мон тӥледлы шуи ук, нокинэ но али уг яратӥськы, ву но сиён сяна кулэ ӧвӧл, соин ик яратон сярысь кылбуръёс гожъямысь дугдӥ. Кӧня мон гожъяй, соин тырмоз. Ну, мон малпасько, тӥ шуиськоды, нокин но кулэ ӧвӧл, Канарын улыны кутскиды ке, и выль яратон но кутскоз, кылбур удыс но, мон малпаськод, мон 100 процентлы тазалыко ке луи-а? Шонер, мон малпасько, озьы ик луоз. Кин тодэ, кин тодэ. Ноку но, пе, солэсь зарекаться не надо. Но мон ачим но кышкасько, неужели 70-80 аресозь, ну, улӥ ке, улӥ, ладно, неужели сомында аресозь таиз но, Олёш, таиз но мыным ярамысь уз дугдэ? Ну, уз дыр, мон малпасько, малы ке шуоно, мылкыд-то котьку пинал. Котькыӵе арес ке. А сыӵе сеньор луэм потэ. Лёша, вералом-а, мае дугды тырмы сеньорлы? Кулэ ӧвӧл-а? Бӧрысьгес вераськом со пумысен. Миллион евро нырысь ик. Ну, Точно, мар бордысен кутскыны кулэ. Со бордысен, о. Мукетсэ кызьы ке но, марым карыны. Тупатъяны, радъяны луоз, тупатъяны, радъяны луоз. Миллион евро ке луысал, марым, террасае мон тонэ кӧлтылысал. Миллион евро солэн луысал ке, со татын ӧй пукысал ни. Татын но тон нормально, где родился, там и пригодился. И со мон доры но ӧй мынысал, со пинал. Ой, пинал кинэ ке шедьтысал. Ну, туж бадӟым тау, эше, туж но туж мулы. Одно ик сӥзем потэ Олёшлы миллион евро. Мед утоз кызьы ке но, кызьы ке но, мазьы ке но. Мукетыз но Олёш сеньор луэмез потэ ке. Со водолей ке но. Тон водолей-а, мар-а? Мон водолей. Тодӥсько, тодӥсько, мон сое. Ну, озьыен, мар тӥледлы, дэмласько. Ваньмыз тӥляд малпанъёсты мед одно ик быдэсмозы Инмар юрттэмъя, малпасько, со одно ик тӥляд ваньмыз быдэсмоз. Ваелэ ещё одӥг марымез верало на, если тэриське со, да, пыртоды. Англи кылын мыным любой предложение, удмурт кылын вералэ, мон тӥледлы сое англи кылын, потому что мыным кӧня ке удмуртъёс веразы ини, уг оскиськы англи кылын вераськиськод шуыса. Нырысь верало испан кылын. Yo trabajo de redactor de periodista, quisiera marido española. Дальше мон дышетӥсько удмурт кылын. Давайте англи кылын вераны. Мон аслэсьтым узьмагме шедьтыны. Так, раез ведь уг тодӥськы мон англи кылын. Эдэм. Эдэм. Эдэм, малпаськоды, англи кылын но-а? Ну, валалозы. I find my personal Эдэм. Мон ӧй ке но вала, валай шуо татын. Эшъёс, асьтэос адӟиськоды, кыӵе милям тунсыко но чебер куномы туннэ. Ну, туж бадӟым тау сӥзиськом тӥледлы азьланяз но шедьтыны, шедьтӥды бере, отын улыны но тазалыктэс юнматыны. Сеньора Серафима. Табере кошконо-а?